Please share and subscribe. See, you guys are doing amazing. Seriously, you guys are doing amazing. Please, guys, subscribe. Thank you. Please share and subscribe. See, you guys are doing amazing. Seriously, you guys are doing amazing. Please, guys, subscribe. Thank you. Hey, hey, stop there. Good afternoon. Where are you going to? I'm going to see a friend. Can I have your phone? Why? Eh? You said why? Tell me now, why do you want my phone? Do you want to die? I don't want to. Do you want to die? Do you want to kill me? It's like I will shoot. Take, take. Are you mad? Take. Come on, give me your phone, officer. Like, give me your bag. Again? Give me your bag now. Ah! Come on, give me your bag. Oh yeah, run from here. Run! Baby, wetin be that? Wetin happen? Wetin happen? Talk now, wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Someone collected my phone and my bag. Ah, for which side? For this my territory. For this my territory. Ha! For this territory. Omo, person wan look for my trouble. For which side? For which side? Come show me the side. Come show me. Come show me the side. Come show me the place. Ha! For here, for my own street. Person get mind. Come collect your phone for my own street. For my own street. Ah, relax. Calm down. Just chill. Relax. Chill, chill. About your phone, you go get am. Your phone, you go get am. You go get am. Don't worry. Relax, relax, relax your mind. Relax your mind. You go get your phone. Give me. Ah, phone. Ah, and bag. Ah. Let me check whether I will see anything in this bag. Oh. Ah! Money. Ah! Ah! Sharp guy, no be thief. Eh? I'm a sharp guy. I'm not a thief. Oh. Let me even chop this bag here. No need to count it now. What will I do now? I'm going to go to Mama Nkechi restaurant. I will just take my usual. Eh? Let me go and flex. Sharp guy no be thief. After here now, I will still change location. Eh? We move. Benjinus, you are now making a cool money. A cool money. Good name is better than gold or silver. Oh. Man wey like a woman, him no dey shiver. Oh. If I dey lie, make water carry me go. But if you dey hustle, oh, wahala no go come your way. Why? Why? Every day na why you dey like it trouble for your head? Say you no dey tire, see wahala. Oh. Hey. See me so, trouble for the area. Benjinus some money. Yes, come here. Come here. Sir, Sammy? Yes, come here. Ah. This one wey you tie something for here, who goes you? Good afternoon, sir. Good afternoon. Sir, I'm going to my house, sir. You're going to your house, you come tie something for here, you be like say you be cultist. Cultist? Who goes you? Sir. You never heard of Zone 11, abi? Sir, calm down now. You never heard of... First of all, give me that money. Sir. Give me that money! Sir. Give me that money. Sir, give me that money. Sir. Give me that money. Sir, take. Ah, give me your phone. Sir. Give me your phone. Ah, sir. Give me your phone. Sir, see here, sir. Sir, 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 see here. This, sir. Okay. Ah. Na you be that idiot wey collect my girl phone, abi? Sir, see here. You be that idiot wey collect my girl phone, abi? Sir, sir. Na today wey you go die. Sir, see, I Na today wey you go die. I will explain, I say I will explain. Sir, come on, sir. Ah, wahala. Please like, share, and subscribe. Yes, yes, yes. Thank you guys for watching this wonderful episode from Double Wahala Skit. Please, guys, verify. Sorry, subscribe. Verify. No, you can verify. Yes, yes, yes. Let's verify. Okay, okay. Verify, you have verified. Yes, yes. We just Thank you guys for watching this wonderful episode from Double Wahala Skit. Please verify. Subscribe. Subscribe. Verify. Yes, verify. Subscribe. Subscribe. Are you there? Are you there? All right. Oh.